8 мая 2015 года в селе Евгеновка, недалеко от Волновахи, сотрудниками милиции была задержана группа вооруженных лиц. Как выяснилось позже, задержанными оказались добровольцы, состоящие в партизанском отряде «Равлык». Патриоты из Донецка, которые, по словам знакомых и волонтеров, работающих с ними, с первых дней боролись против вооруженных сепаратистов. Сейчас они находятся в Мариупольском следственном изоляторе, обвиняемые в разбойном нападении. Первым о задержании добровольцев на своей странице в Facebook написал волонтер и общественный деятель Данил Ковжин. По словам активиста, группа «Равлык» была задержана милицией во время выполнения ими очередного задержания боевиков. На территории, наближенной до линии фронту, АТО працюют окремі якісь групи розвідників, групи, які виконують завдання щодо затримання сепаратистів, посібників сепаратистів. Одразу скажу, що ці групи вони не діють якось там зовсім вже партизанські. Вони діють всі під певним керівництвом наших силових структур, наскільки я знаю. Ну і 8 числа одна з таких груп попросила другу групу розвідників, які називаються «Равлик», попросила про співпрацю у затриманні групи сепаратистів в Великоновосілковському районі. Власне, «Равлики», які є моїми підзахисними, вони, ну, троє з цієї групи, вони погодилися допомогти відповідно своїм товаришам, своїм колегам у затриманні. Поїхали, власне, зустрілися там на місці, затримали осіб, підозрюваних у сепаратизмі, знайшли у них зброю, вибухівку. Одразу, як затримали сепаратистів, вони позвонили теж своїм керівникам і, ну, до правоохоронних органів і попросили, повідомили про те, що затримано осіб і готові їх передати відповідно уповноваженим особам від правоохоронних органів. В результаті ці самі уповноважені особи приїхали, це був слідчий райвідділу якраз Великоновосілковського і ще бійці батальйону «Січеслав», якщо не помиляюсь. Вони приїхали і чомусь затримали саме групу «Равлик» і от ще шістьох бійців іншої групи добровольців. А якраз сепаратистів відпустили і, власне, зараз ці сепаратисти проходять у справі як потерпілі. Серед моїх підзахисних, тобто серед трьох членів саме групи «Равлик», наскільки мені відомо, немає людей з кримінальним минулим, немає людей, які були в розшуку. Той же Богдан, він був одним з засновників, натхненників проукраїнських мітингів в минулому році в Донецьку і був там до останнього, брав участь. Ми знаємо, що він одразу пішов воювати. Батальйон «Азов», батальйон «Шахтарськ», «Шахтарський батальйон», «Гарпун», якщо не помиляюсь. Борис Овчаров, дончанин, він також від самого початку брав участь у найбільш небезпечних діях тут на Майдані, в Києві. Про нього писали, знімали постійно, тобто він дуже відома людина і тільки з позитивного боку. Тобто він готовий був віддати своє життя заради України, а тепер також він опинився чомусь в Маріупольському СІЗО. Третій наш товариш Олександр Боцман, він так само, наскільки я знаю, одразу, ну, молодий зовсім чоловік, 20 років, він все покинув, пішов воювати за свою землю. Також немає жодних якихось підозр відносно того, що він десь колись порушував закон. Зараз він теж чомусь опинився в СІЗО. Тобто люди, які заслуговують на нагороди, на те, щоб, ну, на пошану, на повагу, на те, щоб отримувати нагороди від України, вони навпаки отримують грати. Ми вирішили узнати, що об цій ситуації говорять сотрудники міліції. 8 числа дежурную часть Великоновосиловского районного отдела милиции поступила информация о том, что вооруженные лица проникли на территорию животноводческого хозяйства, которое расположено в селе Евгеньевка Великоновосиловского района, и, взломав сейф, избив перед этим людей, которые занимаются охраной этого предприятия,
Насколько мне известно на данный момент, это частное охранное предприятие, которое не имеет при себе, не имело при себе никакого либо огнестрельного оружия. Избили, взломали сейф и похитили деньги порядка 80 тысяч гривен. Выехали туда следственная группа, спецподраздел, также сотрудники службы безопасности Украины. На территории данного животноводческого хозяйства находились вооруженные люди, которые в большинстве собой оружие не имели при себе документов. Это было 9 человек. У них было изъято 8 автоматов, значительное количество патронов, порядка 2000, гранаты, РПГ, ручные гранатометы в количестве 5 штук и взрывчатка более 5 килограмм. Также у них было изъято 2 автомашины легковые, одна из которых была ранее преступным путем похищена в городе Красноармейске. По другой сейчас проводится проверка, устанавливается, откуда эта машина. Из этих 9, 2 человека находились в розыске. Один за убийство по статье 115 части 1, санкции у него арест одной из областей Украины. И другой разыскался по статье 121 части 1 Уголовного кодекса Украины. Никому не позволено нарушать закон. Мы живем в той стране, где закон превыше всего. О каком-либо отношении к каким-либо добровольческим отрядам они нам не заявляли. Ну и с беседы с них, допросы видно, что большая часть из них не принимала никаких участий, никаких боевых действий. Следственным органом им предъявлено обвинение по статье 187 Уголовного кодекса Украины, а судом, одним из судов города Мариуполя, избрана мера пресечения содержания под стражу. Нами был заключен договор 24 числа на охрану объектов животноводческого комплекса Великоносиковского района, село Евгеновка. Между нами ООО «Альфа» был заключен договор, как я уже сказал, на охрану объектов нежилых. Я прибыл туда в составе 8 человек, мы организовали охрану, патрулирование и контрольно-пропускной режим сотрудников входящих и выходящих. Я там отстоял 10 дней, вернулся 5 числа. Меня сменил другой начальник охраны. Остались там 8 числа, я на мобильный телефон получил смс-сообщение о том, что на нас напали. Я позвонил на 102, позвонил в дежурный час Великоносиповского райотдела и выдвинулся туда. Прибыв туда, я увидел группу вооруженных людей, и были там сотрудники уже милиции. Мои люди лежали на полу со связанными руками, лицом в землю. В комнате охраны находилось 5 гранатометов, это я видел, и гранаты, или были какие-то вещи в пакетах. Как со слов моих людей, что они видеокамеру наблюдали начальника охраны Сергей, который был там, сказал, что появились два автомобиля внедорожника, выскочили оттуда вооруженные люди в форме, в масках, и сразу заскочили, ворвались в помещение во все, поставили им головам автоматы, всех вывели, избили, связали руки за спиной и положили всех на пол. Они пролежали порядка 6 часов на полу на земле. Журналисты общественного телевидения Донбасса следят за развитием ситуации и будут обновлять информацию по мере ее поступления.